Pay usto ka di nga dayawon tayo, agrukbab tayo kadagiti Angeles. Gusto ka di nga kararag tayo kanyada, agdayaw tayo kan agaramid ti pamayan nga mangidayaw kan dagitoy. Ada dagiti nga susuro iti dadumang sikta iti panungan tayo. Nakabutbutang kapusta kaslangan na pintas. Kapusta mita lang tayo dagiti Angeles kat adu iti naitulong da kandakkel iti batang da iti panangipatumpat iti plano iti Dios. Ken may sapay isuda katadipon iti Dios nga adu iti mission da iti panakaitumpal iti panggap iti Dios iti biag dagiti anak ti Apo ken iti lubo. Nam tidak nga saludsod gusto ka di nga da tayo nga Kristiyano hantayo ka di nga agbasbasol no dayawon tayo isuda itagay tayo isuda no na duma to the point nga kararag tayo pa no na duma agaramid pa iti imahi iti daduma kat agkararag da dagitang Archangel Michael kundi Gabriel kan dagiti daduma pa nga na-identify nga kunada nga na-identify nga adipan iti Apong anghel. Well, iti dati nga rabi welcome makailan. At alon taman dati may isang napudno kan masapul nga mamuan tayo. May panggap dati nga banag. When nagpaiso. Iti libro iti Revelation chapter 22 dati iti panakay palpas. Iti sa surat iti mensahe iti Apo. Iti adipan na nga ni John. And after the chapter 1, gana chapter 22, iti panangipakita na dagiti nga banag, kuna ni John, and I, John, saw these things and heard them. And when I had heard and seen, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. So nakitan tayo, ti libro iti Revelation iti vision nga nakita ni John kat it was revealed and it was showed by the angels. Dito iti may nga ministry iti anghel, iti may nga anghel iti panangi pukaw na iti kinagpaiso nga mensahe ti Dios kini John nga kasto iti mapasapak iti maududingal daw. Iti tiyempo nga di ay dito yung anghel kalpasan nga nagpaklob ni John the Beloved as a form iti worship. Then he said unto me, see thou do it not. Please don't do it. For I am your fellow servant, and of your brethren the prophets, and of them who keep the words of this book. Worship God. Iti tiyempo nga nakita na di ay the intention was agpalintum ang iso nakat dayawan na di anghel. Nam kuna di anghel haan dyan. Parehas tala nga binsahero iti Diyos. May sa nga babaunan iti Diyos. Kasladag iti kanyam, kandag iti propeta na ibaunak mat nga mangipaka kanyam dito. Kita iti Ilocano na. Iti Paltiin chapter 22 verse 8. Siyak ni Juan, anak angeg, ken nakakita kadagitoy apan banag. Kalpasan ti panakangeg ken panakakita kadagitoy nagpaklubak iti sakaanan ti anghel tapno agdayawak ken kuana. Ngem kunana kanyak saan mo nga ramiden ti kasta. Adipon nakmet akas ken ka ken kas kadagiti kakabsat a profeta ken kas kadagiti amin nga agtulnog kadagiti sao iti Dios iti libro ti Dios lang ti pagdayawam. So could you see the direct to the point nga reply nga uray peman di anghel. Amuna nga it is wrong ken haan nga dapa hanga usto nga dayawon tayo ka nagpalintumong tayo. The Bible is clear nga kunana the Bible says the Bible forbid and God forbids and even the angel forbid iti amin nga klase nga panagdayaw. We will only worship iti maysa nga Dios hawanan da duma. And even the angels, it is a sin, basol, nga dayawon tayo suda. It was written
Uray na Apostol Pablo, iti Colossians. Iti Colossians chapter 2, verse 18. Dito di chimpo nga di issue dito kat dagiti Kristiyano kat nalaka pagdandanagan na Apostol Pablo kat di hang kayo nga agbaling nga nalaka nga uto-uto kadagiti mga kasabang ada ditayan nyo. Kunana di 2:18, let no man deceive you of your reward in a voluntary humility and worshiping of angels. The Bible does not allow. The Bible condemns. Hanang ay palubos. Nga kuna tayo, iti panagdayaw tanghel kat basol di ay. Colossians, kitab di, basan pa di Ilocano, narulawag sa rin di Ilocano na. Colossians chapter 2, verse 18. Kuna iti sao iti Dios. Diyo ipalubos nga lilawon da kayo. Ti siya sino man amang ipapilit iti panagim pakumbaba kan panagdayaw kadagiti angheles. That's a solemn warning. That's why haan nga gusto nga dagiti anak ti Dios. Dayawon tayo, kanurek karadag tayo, kadagiti anghel kapusta. The Bible does not, and God's command, katawan ti bilin ng aramidan tayo. That's it. Napintas man siguro ng aramidan. Kasla, mausar tinagan ni dagiti angels kan Bible characters. But it is not in the Bible. Awan ti mandato ti Biblia ang aramidan tayo, and that is sin before God. So I just hope and I pray, mangilolawag dito kada kayo. May salaang ti dayawan tayo. And that is, ni Apo Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Santo Espiritu. God bless you, Kapsat.